Сәләм барығыҙға. Э, бына был Фатихтың яңы блогы һәм мин беренсе булып бында ҡатнашам. Э, бөгөн бына баймаҡтарҙың осрашыуы. Фатих бында шәп камера алып килде һәм әлбиттә үҙе бик шәп егет. Бик үҙем һәм телефонға төшөрә үҙе. Бик шәп хәҙер яңы башҡорт клибы тик телефонға ғына Фатих төшөрәсәк, әйме? Әлбиттә. Ярай, уңыштар һеҙгә. Рәхмәт һеҙгә тоже. Фатихты ҡарағыҙ, онотмағыҙ. Ул һаман да йәш әле. Ҡартаймаған. Әйе, ҡартаймаған һәм башҡорт дискотекалар үткәрәсәк. Әйе. Әлбиттә. Әйе, мотлаҡ. Шулай дип, хөрмәтле дуҫтар, баймаҡтарҙың да йыйылышында булынды. Хәҙер инде мин кире телеүҙәккә юлланам. Беҙҙең бөгөн Нәркәс менән эфир була. Ул да булһа Хәйерле кис республика тигән бөгөнгө тема беҙҙең таҡмаҡтар тураһында. Һеҙ таҡмаҡтар яратаһығыҙмы? Моғайын, күптәр ярата инде, сөнки бәләкәй саҡтан ошондай таҡмаҡтарҙы, ул да булһын оятһыҙмы, булһын яҡшымы, мәрәкәлеме, таҡмаҡтарҙы барыһы ла ишеткәнем бар. Хөрмәтле дуҫтар, Рәсәй Башҡортостан радиоһында ғәҙәттәгесә 9-10 минутта һеҙҙе Хәйерле кис республика тапшырыуы сәләмләй. Мин таҡмаҡлар күп ул. Яҡшыларын ғына беҙгә әйтеп үтәгеҙ, һәйбәт булыр ине. Яҡшыларын ғынамы? Эйе. Нигә айға менгән, айға менгән, айға менгән Гагарин, мин дә айға менәр инем, ашағанмын маргарин. Тағы ла. Маргарин. Тағы. Менгән көтөүсе, айға менгән көтөүсе, мин дә айға менәр инем, күттән булһа әйтеүсе. Әллә ҡайҙарға менергә уйлайҙы. Шундай бына Аларҙа трамвай, тәгәрәгән тора алмай, бисәләрҙең ғәҙәте бар, ләпелдәмәй тора алмай. Бөгөн тик һеҙҙең өсөн хеҙмәттәшем диджей Фәтих, тауыш режиссеры Марат Рәхмәтуллин һәм мин Нәркәс Юсупова эшләне. Бөгөн Нәркәс менән икебеҙ Хәйерле кис республикала таҡмаҡтар тураһында һөйләштек. Һәм инде күптәргә был ҡыҙыҡ тема булып сыҡты. Күптәр шылтыратып үҙҙәре таҡмаҡ йырлап та ебәрҙе. Иртәгә инде, хөрмәтле дуҫтар, беҙ Нәркәс менән беренсе тапҡыр Хәйерле иртә республика тапшырыуында алып барыусы булараҡ эшкә киләбеҙ. Әлбиттә, тулҡынландырыла. Әлбиттә, тулҡынландырыла. Мин быны ҡырҡмаясаҡмын. Нисек әйткәнмен, шулай ҡалыр. Һаумы республика, һаумы хөрмәтле тамашасыларыбыҙ. Рәсәй Башҡортостан телеканалында барған Хәйерле иртә республика тапшырыуы һеҙҙе сәләмләй. Изге йома иртәһен бергәләп өҫтәл алдында хуш еҫле сәй эсеп, бөгөнгө ҡояшлы көндә шатланып ҡаршыларға саҡырабыҙ. Студияла һеҙҙе хеҙмәттәшем Фәтих Муллаәхмәтов һәм мин Нәркәс Юсупова сәләмләйем. Нишләй, дуҫтар, оҡшанымы? Әгәр ҙә оҡшаһа, Хәйерле иртә республика тапшырыуына артабан да миңә сығырғамы, юҡмы? Комментарийҙа тиҙ генә яҙып ебәрегеҙ. Һеҙ Рәсәй Башҡортостан радиоһында барған Хәйерле кис республика тапшырыуын тыңлайһығыҙ. Эфирыбыҙҙың икенсе өлөшөндә беҙ талпандарҙан нисек һаҡланырға тигән һорауға яуап эҙләйәсәкбеҙ. Бәлки һеҙ берәй кәңәш беләһегеҙҙер, бәлки лә түгел, беләләр бит инде. Әлбиттә беләләр. Беҙҙең радио тыңлаусылары нисек инде белмәһен. Нисек белмәһендәр? Беҙҙең иң шәп, иң крутой тип әйткем килә. Радио тыңлаусыларыбыҙ. Текә беҙҙең радио тыңлаусыларыбыҙ. Беҙ һеҙгә мөрәжәғәт итәбеҙ. Рәхмәт, һәр ваҡытта шулай алып барған өсөн. Менә мин Һеҙгә рәхмәт. сүз әйтәм сезгә шушы турыда. Без бер-беребеҙне ҡараша әҙерлек. Ҡайтҡас инде эшләрне салып, нитеп, бөтөн ерләрне. Мин мине извините, конечно. Мин аны ҡараған идем. Аның бу талпан Ирләрнең күкәй асты самый йомшаҡ ере бит инде. Эй. Йомшаҡ ере. И шунда ултырған иде талпан. Алла Шуның өсөн һаҡлаһын бөтөн тип әйткем еренә, килә. Ир егет булараҡ. Ҡайҙа барасыз, кемдәр белән барасыз, бөтөн ерләрне ҡарарға кәрәк. Хөрмәтле дуҫтар, һеҙ ҡараған блог был аҙнаның йомғағы булып сыҡты. Әгәр ҙә һеҙ минең арттан күҙәткегеҙ килһә, мотлаҡ Инстаграмға ҡушылығыҙ. Был Инстаграмда фото һәм видеоларҙы мин көн һайын тиерлек һалып торам. Һәм инде ҙур рәхмәт минең менән булғанығыҙ өсөн. Шулай итеп, хөрмәтле дуҫтар, был блог тамамланды. Оҡшаһа ла, оҡшамаһа ла комментарийҙарҙа яҙығыҙ. Ә мин һеҙгә уңыштар теләп хушлашам. Һау булығыҙ.